Malɛ gaat Nuäär ba̱a̱c diaal. Malɛ. Malɛ gaat Nuäär kä ŋuan. Ci bak, ci thia̱a̱ŋ, ci buut, ɛ kuäär malä puɔth ji̱. Malɛ. Gaat ciek kä cɔal i̱ Duɔny Gɛɛkä. Gaat nyam mi bo̱r. Gaat nyam mi la duny kɛ cäŋ däär kɛ wäär bɛ jal. Gaat Ki̱r Yɔw. Malɛ. Ɛn cia thiaŋ mal. Rol ji̱ käny Ki̱i̱r. Gɔaa. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ba lar ci lɔcdä tɛɛth. Ɛn ca ŋa̱c cia rom kɛ gaat ca lim. Cia rom kɛ ŋɔk. Gaat Duany Gɛɛkä cia rom kɛ ŋɔk. Ci ŋɔk kɛ ŋa̱c ca wuni jiäk. Ca lar i̱ ko̱r kä gaat Duany Gɛɛkä. Ca dap kɛn wal. Cäŋ ram kɛl la yieth kɛ nɛ wal. Thilɛ ŋu jäl yɛn kɛɛl kɛ muɔɔrun i̱ Duany kɛ guurun i̱ Ki̱i̱r. Rol ɛmɔ cɔal i̱ rol gaat jiökɔ. La ko̱r bänɛ tɛɛr kɛ thi̱n. Kän gaat mär jiɛɛn bikɛ wä ko̱r guamɛ dɔ̱diɛn. La bänɛ jiäk ni yɛ nyuur dhɔrun ba yɛ kul bä dɛp ya kul bä nyieny kɛ na. Kumɛ ji̱ nuɔɔp. Ŋäc kɔn ɛ kumɛ dan kɔn diaal. Ɛ kumɛ dan. Duundɛ ɣöö mi ci kumɛ dan mi ci rɔ luɔ̱c kɔn, kɔn gaat Duany. Ɛ näk kɛ kɔn. Thilɛ wut mi di bä näk dhɔru. Kɛ kumɛ ram. Kumɛ ram mi jäl kɛ ciök ɛ da̱rɛ. Mɛ tɛɛr kɔn kɔn gaat Duanyɔ. Tɛɛr kɔn ɣöö nakä kɔn. Ci kɔn tɛɛr ɛ baŋ. Nathɛr cieŋ ëëdan ëë te jal laap rɛydɛ. Ca go̱r ɛ gua̱n kɔn. Kä ca ko̱r tɛɛr ɛ gua̱n kɔn. Kä ci gua̱n kɔn li̱w thi̱n. Mëë li̱w kɛ gua̱n kɔn thi̱n. Ɛn go̱r kɛ ni ɣöö bi kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛ raar. Ci kɛn tɛɛr ɛ baŋ. Ɛn wal mi ci kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p bɛ raar kä cɛ ben jɔɔc ɣöö nakä kɔn rɛydɛ. Cia kac la dhɔl. Ɛn cia rem kɛ ŋɔk. Mun Ki̱i̱r Yɔw. Mun ciek mi yal i̱ Duany kɛn cɔwdɛ. Mun wut mi cɔal i̱ Lɛt Jɔ̱ɔ̱di Yɛn. Kuoth cak. Kuoth jak ɣöö bɛ min ci kɔn a dɛp raan. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ lar i̱ cu raan näk kä cu raan dɛp baaŋ. Dee lar te kɔn kɛ thiëëk mi gɔaa. Kɛ jiɛɛr raan kɔn. Kän kɔn mi yiëth kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti la jiɛɛr raan kɔn ti cɔal i̱ ŋɔk. Kän kɔn mi yiëth kɛ ciɛ manidan ti cɔal i̱ tɛɛk. Ɛn wal mi ci kɔn gua̱c kɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kä cikɛ cuit. Kuoth cak bɛ ka käm yɛ kɛ cäŋ däär in bo̱r. Cäŋ däär in bo̱r. Gaat Duany Gɛɛkä. Ɛ gɔaa ɛ yɛn nyit diaal. Yɛn nyit Nathɛr diaal. Yɛn nyiee Duany diaal. Yɛn nyiee Duany kä diɔ̱ɔ̱k. Nyit Gaaguaŋ. Kɛ nyit Ciëŋ Läŋ, kɛ nyit Ciëŋ Liɛth. Dhɔr cikɛ nyieny kɛ naath. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɔn män ɛ kɛn kɔn lät tɔ. Ɛ kɛn kɔn lät tɔ. Yom Diŋ Biɛl ci dhɔl nyieny kɛ naath. Ɛn ni banɛ dhɔl lor. Yom Diŋ Biɛl Dɛɛŋ. Nya yɔw. Kɛ la jɔw dual liɛŋkɛ. Bi rɔɔdu jiɛc bi bä raar. Ca dhɔl go̱o̱r riali ti luɔrä kä. Ca dhɔl kap ko̱rä dec. Dec ŋɔk. A ci muaak ɣa̱li kɛ ɣöö dhɔɔl guic kɔn kɛ. Kä la bidio jiɛn kɛn kɛ bieynikiɛn. A la ɣa̱li. Ci dec la dec kɛɛliw la dec ja̱a̱n cɛ rɔ wä thol cɛ ben yiëëth kɛ dhɔɔl. Yɛn nyi ti diaal ti la lät ti la yio̱w a thol thol a yio̱w. Banɛ dhɔl banɛ kɛ luɔr. Ku dec in daan cɛ yiëëth kä dec in guic kɔn ɛ. Min dɔ̱diɛn yɛn dhɔl. Yɛn dhɔl duany diaal. Ɣɔ̱k tin cia nööŋ kiɛ ley tin cia nööŋ tin cia wä col leykun. Gua̱a̱th cia kɛ la̱th thi̱n ɔ wuɔc kɛ thi̱n. Gua̱a̱th in cia kɛ la̱th thi̱n wuɔc kɛ thi̱n. Mi thil a mi cuac kɛ cia wä ko̱o̱r mi tëëkɛ män ti a thi̱n. Yɛn män mi tëëkɛ män i̱ buɔ̱m buɔ̱m ko̱o̱r la tëëkɛ män i̱ buɔ̱m buɔ̱m. Ti cuŋ kɛɛl kɛ wuni. Ala tuɔc kuël i̱ ji̱ dee di̱t ɛ. Nööŋ kɛ cɔɔr. Nööŋ kɛ cɔɔr ko̱o̱n tämɛ. Bikɛ dam ni kiɛn bi kɛn kɛ nööŋ. Bikɛ dam ni kiɛn nööŋ. Ni wee bi Kuoth cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Kɛ mun lɛt jɔ̱ɔ̱k di̱i̱n yɛn. Mun wut mi cɔal i̱ Ki̱i̱r Yɔw. Dhɔr ciɛk mi cɔal i̱ Duany Gɛɛkä. Ram mi ci yɛ bä dɔny kɛ ciötdɛ. Bi ciötdɛ bi dɔthin. Bi Kuoth kɛ ka̱m yɛ. Kɔn ci kɔn a dep kɔn ji̱ Nathɛr thilɛ kɔn gua̱n dɛp kɛ thuɔ̱k. La raan a jiɛn dhɔrä banɛ ko̱r kulɛ bän tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Kulɛ kɔn a tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ni ko̱r mi can a tɛɛr la kɔn a tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Thilɛ ko̱r mi can a wä tɛɛr. Mi ca mëë tɛɛr yɛn dhɔɔl i̱ wä yɛn dɛm ni na wi̱i̱diɛn i̱ wä yɛn go̱o̱r i̱ nyin nath. Ci yɛn nyin nath go̱o̱r. Lät kɔn kɛ tɛt kɔn. Ji̱ Nathɛr lät kɛ tetkiɛn. Kä mun Nathɛr bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kä Nuer. Mi na Nuer rɛydɛ. Kä wä jɛn gua̱a̱k kuan. Dhɔr Gaan Duany jɛn gua̱a̱k kuan. Ni kä Matar. Ni kä Matar ga gua̱a̱ŋ a tämɛ nɛy ni ti rɛydɛ. Ti do̱o̱ diaal thi̱n. Yɛn dhɔɔl leykun tin cia nööŋ tin cia wä col leykun. Wuɔcɛ kɛ. Nööŋɛ kɛ, nööŋɛ kɛ kui̱c mɛ. Bia ko̱r bia lɔ tɛr. Cä liŋ ɣöö cia kɛ pua̱t. Thɔŋ mi. Bia nhiamdun guic kɛnɛ jɔkdun. Ŋa̱c jɛ bä lät yɛn. Duundɛ ɣöö leykun kɔn tin cia wä nööŋ ŋɔk tin cia pik leykun tëë ca naŋ. Kɛ ɣɔ̱k mëë wä yɛn kɛ nööŋ, wä yɛn kɛ nööŋ kɛ ɣöö ca ɣɔ̱kun naŋ. Col yɛn ɣɔ̱kun. Yɛn ɣa̱lɛ. Ci dee rɛ wä thol. Kɛɛliw dee ja̱a̱ni dee ŋa̱a̱ni dee ŋa̱a̱ni ci wä ben. Ɛn cia röm kä dhɔl. Kä wut mi kuɛ wulɛ ma gɔɔlɛ ɛŋu dee wut ɛ kulɛ latdä. Di yɛ yɔt kɛ jiöp, di yɛ yɔt kɛ yamɛ, di yɛ yɔt kɛ jiath, di yɛ yɔt kɛ landiit, di yɛ yɔt kɛ mɛ di yɛ yɔt ɛ. Kä dee Kuoth cak ɛ ka̱m ji̱. Dhɔl bi Kuoth ka käm yɛ. Ram mi jiɛn mi bä muun duany mi bä yɛ bän ma̱a̱k bi Kuoth a ka̱m yɛ. Bi Kuoth ka käm yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ duer mi cia lat. Kumɛ ji̱ nuɔɔp cia nyuɔɔr kɛ kɔn run da̱a̱n di̱t nɛy di cɛ näk kɛ nɛy di cɛ million ba dhɔr cɛ näk kɛ kɔn. Kɔn ji̱ Nathɛr jurɛ gaat yiëër bɛ kɛ yan cok nikiɛn tetkiɛn bɛ kɛ yuɔr yiëër wut mi cɔal i̱ Wukuny. Wukuny. Bi nɛy ben kueth inɛnɛ i̱ ɛ Nathɛr kärɔa te ko̱r kɛ naaŋ. I̱ ci Lɔw tetdiɛn kam nhial i̱ wä yiëë, ci ŋa̱n tetdiɛn kam nhial i̱ wä yiëë. I̱ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar i̱ ciɛ raan Nathɛr. Riɛk Macar mi ciɛ raan Nathɛr ɛŋu nakä nɛy? Ɛŋu nakä ji̱ Nathɛr wut mi cɔal i̱ Majudak? Ɣöö Majur Dak ca ka̱m Nathɛr cɛ nyuur. Ɛ kuäär kumɛ kɛ nɛɛkɛ. Kɛnɛ män nath näk ɛ gaat nath. Rɛp ɛ gaat ti nyɛn tiɛni. Ɛ kumɛ te ri̱ŋ kumɛ nɔ. Tëë kumɛ la nyuur nɔ. Rɛy wi̱i̱ni kɔn diaal kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuäär ti thil kumɛ i̱ nyuur nɔ. Ciɛ kumɛ Nathɛr. Kä ji̱ Nathɛr ŋu ca lɛl? Mi ko̱r ɛ tɛɛrkɛ. Cɛ nak kä Jubɛ nyi̱n nɛy diaal kɔn diaal kɔn Nuäär canɛ yiëthkɛ. Ɛn walɛ cɛ bän duɔth la duŋ Nathɛr. It's okay. Tɛɛk tɛɛp dhɔl i̱ bi kɛn a tɛɛr. Ci dhɔl ɛ tɛɛp wee bi kɛn a tɛɛr. Ji̱n wut mi yal wä kuny. Män ji̱ Dhuliɛŋ kɛ ɣöö ci liɛŋ, liɛŋni dhɔl cikɛ rom kɛ ŋɔɔk. Män ji̱ Dhuliɛŋ. Liŋ min ci ŋɔɔk lät kä dhɔl kiɛ liŋ min ci dhɔl lät kä ŋɔɔk. Ji̱n ba̱r ɛmɔ, ji̱n tɛt ɛmɔ. Mëë tuɔɔk nɛ ɛ ko̱r wal thil nɛ damä kä tɛɛr kɛnɛ gaat Nathɛr. Gaat cieŋ wi̱i̱ ɔl duany gɛ kä tɛɛr kɛnɛ ko̱r. Tɛɛr kɛnɛ män tämɛ kä thil kɛ damä. Kɛn kɛnɛ päl wekɛ ko̱r wecdiɛn bi kɛnɛ tɛɛr. Ji̱n jiök ɛmɛ, ji̱n jiök tɛt ɛmɔ. La ruac yi kɛ Nathɛr bɛ lɛl ca i̱ cɔl ɛŋa bɛ ruac ni thi̱n. Mäni ɛ ji̱n bi Nueer bä. Cäŋ a bi mun, cäŋ a buɔk kä ŋa̱t ɛmɔ kä Mɛlɛkal ɔ bi rɔ päri lian ɛ baŋ. Mi̱th tëë ca rɔm mi̱th, mi̱th kɔ tëë ca rɔm mi̱th Nathɛr tëë ca rɔm. Bi kɛn ni thiec i̱ ci baŋ kä di gɔɔl. Lam ni a kueth i̱ bi thok dua̱a̱ puɔr kɛ guɔpɛ bi thar wa rɛɛŋ ciɛ thar guak. Lam ni a kueth i̱ ba yɛ cian Nathɛr bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ cian. Ciɛ ram kɛl. Am ci lɔcdɛ dɔɔŋ bɛ yiëth ɛ gaat Nathɛr. Kä yɛn juu diaal tëë ci mi̱th kɛ kuän kä Nathɛr. Bɛ yɛ cian. Yɛn dhɔɔl li̱i̱kun wuɔcɛ kɛ gua̱n ciakɛ la̱thin. Cuacɛ kɛ tuɔc lɛt jɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn kɛ ɣöö tuɔc lɛt jɔ̱ɔ̱r ma kɛɛliw. Tëëkɛ gua̱a̱m ci ja̱ŋ bi dɔny kɛ ciötdɛ. Cuacɛ kɛ kä wä. Kän dääk yɛn kɛ kä da̱a̱kɛ. Cä liŋ i̱ ciakɛ pua̱t kua̱ ciakɛ pua̱t thi̱n. Ŋa̱cɛ jɛ ji̱ ŋɔɔkɛ bi cop. Duundɛ ɣöö tiec kɛ jɔk. Mi tëëkɛ män ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ɛ kɛn kɛ cuac. Bia duɔth ko̱o̱r. Gaat duany gɛɛkä. Wec la rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ kä cia wec rɔm cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn ŋuɛt ni gɔal duany gɛɛkä. Thilɛ mi diw nɛy kä yɛ. Cäŋ mɛ ku lɔc nɛɛni a jiäk ɛ kua jiäk ɛ ɣöö kumɛ ji̱ nuɔɔp ëë ca go̱r ɛ gua̱n kɔn. I̱ jɛn dee gaat ben thuk ɛ näk ɔ. Jɛn lo̱k nɛy. Kä lo̱k nɛy ni ɣöö te gua̱n kɔn tekɛ kui̱c mi kä nakä, kä nakä yɛ. Gaat kɔn diaal ka thi̱n. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱r lar. Dee kɛn duɔ̱ɔ̱r lar yɛn gua̱a̱mi dee kumɛ jɛ liŋ. Ca yɛ ɣöö lia̱a̱ gua̱nikun. Ɛ Kuoth yɛ puɔth. Kuoth bɛ kuɔtdun ɛ buk bɛ dhɔɔl. Bɛ kuɔtdun ɛ buk bɛ rɛy köör köör. Kän yɛn wä ɛ bia na wä dɛp ba bi dɛp ni yɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndun. Yɛn nyi̱r diaal, yɛn nyier duany gɛɛkä diaal. Yɛn nyier duany gɛɛkä diaal. Yɛn nyier ti la yio̱w thɔlkä. Yom diŋ biɛl yɛn nyier muɔɔr kɛ ŋa̱c yɛ ti yɛn group. Bɛ raar run. Bɛ raar run Nyakɔɔr. Thiee yio̱w kä nyi̱di bi kɛn i̱ ka̱m yio̱w. Thiee nyi̱di kɛ yio̱w. Bi dhɔl ba kɛ lor. Kɛ ko̱r maac ɛ ko̱r maac. Ko̱r maac ɛ ko̱r maac. Ɛn jɛn dee bä lat nɔmɔ, ci dhɔl cikɛ rum kɛ ŋɔɔk. Cikɛ nyieenyɛ kɛ thɔɔk kɛc kɛ cä liŋ cikɛ nyieenyɛ kɛ. Nyieenyni kɛn kɛ dec. Duundɛ ɣöö dec jälɛ kɛ cok ɛ da̱rɛ wala raan. Kä dec luäŋ dämac, dämac ɣa̱lä luäŋ ɛ dec. Yɛ yɛn Nuääri kɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kuäär malä puɔth yɛ. Ɛ jɛn ruac ba bä lat nɔmɔ. Ɣöö yɛn nyier Duany, yɛn nyier diaal ti la yio̱w thol. Dhɔl cikɛ yiëëth kɛ na banɛ kɛ lor. Te yɛn Nuɛɛr kä ŋuan bä ram te lɔcdɛ kɛ ɣöö dee duɔl lat ci ɣöö kɔn diaal kɛl. Luäk kɔn rɔ kɔn diaal mäni yɛn bä lɛ yɛn nɛy ɛ luäk. Bi Nyayom Diɛŋ bä raar. Ya ba mi la lat kɛ ba lat. Ɛ jɛn nɔmɔ dhɔl. Lɔc tɛth kɛ yɛ gaat Duany. Gaat nyam mi bo̱r. Kɛn kɔn nyiamanikun ti̱ti̱ la nɛ nin nyuurä mi ti mi ci tuɔɔk. A lɔcda da jiɛth. Kä thilɛ mi dee jiath kɛ lɔcda kɛ wut. A tɛɛ ni ko̱r kɛ wut. Kɛ wut mi jiɛn a tëëkɛ gaat kɛ ciendɛ kɛ ciekdɛ kɛ nyiaman. Gaat man bɛ ko̱r bä ni ji̱n bä. Ti kɛ gaat muɔɔr kɛ nyiee muɔɔr bi jiɛn wi̱i̱ ko̱r rɛydiɛn. Ji̱n wut ca ji̱ dap. Wec gaŋ. Gaat Duany wec cia gaŋ. Kan ŋa̱cdä yɛ bä dhal ŋɔak Padaŋ. Ani Kuäär malä puɔth yɛ. Ci lɔcdä tɛth. A Kuäär malä yɛ puɔth gaat Duany gɛɛkä. Gaat Ki̱i̱r Yɔw. Gaat nyam raan. Ca kɔn dee yak rɛy wecdan kä te yɛn thi̱n. Ci kɔn yak nhɔk. Thilɛ wut mi dee jiɛn bi yɛ ben yak ciɛ yiëth i̱ dee ji̱ nuɔɔp. Dee ji̱ nuɔɔp kɛɛliw. Kä ŋot yɛn ba yɛ cɔl i̱ gaat Duany. Kä ba yɛ cɔl i̱ gaat Jiök Ki̱i̱r. Mi tëëk ram mi ci jiɛɛr idun ba dap. A lɔ jiök cäŋ dɔŋ i̱ guur mëëdan li̱wɛ kɛ ko̱r tɛth ɛ nhiamda. Wee wut mi tɛth nhiam gaat muɔɔr. Ma ji̱n wut. Ci dee pa̱r kɛ wut mi la wa luɔc kɛ ni yɛ dup kɛ thiaŋ run waŋ. Kuɛ mi luɔc kɛ ji̱ ji̱n wut wa luc ni ji̱ wa i̱ näk wa i̱ luc run. Ba i̱ luc ci bi riet ciɛ ji̱ wut. Dhɔl cia lɔcdun dɔ̱ŋ. Cia lar bi ni li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n a kä Nathir. Ni tet kua kam nhial inɛ. Kɛ ŋäcnɛ mi lät yɛn, lät yɛn i̱ ɣöö bi mundan bɛ te thi̱n. Ca yɛ cal amandan i̱ Duany. Wä Duany a wäth, a ciek mi wäth mi te Kuoth. Tith ɛ cuɛt. Tith ɛ cuɛt. Ca lat ɛlɔ̱ŋ. La da̱k guɛc i̱ yɛ däär nɛ kä ko̱r gɔn ji̱ ti kä cia thɔɔl in ko̱r bä. Cia thɔɔl in ko̱r ci ca nɛy dee cop. Tëëkɛ tuar nya jɛ jiɛc mi la wee mi ci na, mi ci gaat wä ko̱r dee lɔ tɔ̱ɔ̱c dee do̱rä. Ko̱r dee ŋa̱c yɛn ko̱r wa tɛɛr ɔ yɔc cɛ bi cop kä. Ɣän nyan duaŋ gat wec mi cä ŋa̱c ŋɔɔk a beni dee lɔ tɔ̱ɔ̱c dee do̱rä. Ko̱r dee ŋa̱c ko̱r wa tɛɛr gaat duany gɛɛk ma cɛ bi cop. Cɛ bi cop cieŋ gɔaa ta̱a̱ thi̱n. Bɛ thuɔ̱k rɛy duaar in thɔŋ. Wee di ŋɔɔk. Padaŋ ŋɔɔk. Ani cia röm kɛ dhɔl gaat duany gɛɛkä. Kɛ dhɛ cuat. Cia lɛ jiäk. Diɛw jɛ. Ɛ macakɛl mi di̱i̱t. Gua̱a̱th ɛ ŋɔc wuni jɛ thi̱n. Ɛ wuɔr in di yiɛk. Diɛw jɛ wut la riŋ ɛ bä rɔ dal kɛ tuäk. Kä bä rɔ dal kɛ mɛn bä raar ji̱i̱t. Gat Ki̱i̱r Yɔw. Gat cieŋ mi yal i̱ Duany. Mi ŋän wut ciɛn dee ŋuɔ̱t raar ciɛ li̱w. Mi ŋän wut ciɛ li̱w. Dee li̱w ko̱r na thɛr mɔ. Mi ka li̱w ko̱r dee kɔ̱kiɛn. Ciɛn dee tik. Ɣän cieŋ mi kua̱l a ta̱a̱ cieŋ jɛn la mac kɛl. Ci gua̱a̱r a lar wala nyan duaŋ duŋ cɛ ca wut ci li̱w cɛ dee ŋuɔ̱t raar. Ciɛn dualä kɛ dɔ̱mac. Ɣän nyal mi tɛɛr kɛ ko̱r. Kä cua ɣɔk dhɔaar a cua kɛ naŋ raar mëë ca ciɛ maar ca kɛ thuk. Wa gɔal Nuäär pat diɛt cua la rɛny kɔɔriɛn. Mɛn mëë yakɛ tul yiëë ta̱thi̱n. Ni ɣöö mɛr kɛmɛ. Mɛr kɛmɛ. Mɛr kɛmɛ ciɛ wec com. Wec mi thil luɔt. Ɛn nyam mi gua̱a̱th. Ci lɔc tɛth dhɔl. Ci lɔc tɛth gaa duany. Mi ta̱a̱ nhiamdun tämɛ kä cia luny jɔk dee köök. Kä dee ŋuiŋ. Köök dhɔl mi cikɛ ku wä ko̱o̱r gaan muɔɔr cɛ ca̱a̱ŋku kɛ gaatku. Lunydiɛn jɔk mi cikɛ na joc la kööki. Kä la rɛw yɛ kɔl. Cäŋ tëë nɛy ti ci wä jiɛɛr rɛydiɛn bi lɔcdiɛn jakä bum. Bi lɔcdiɛn yoc jakä bum, bi lɔcdiɛn tɛth ba mäc duäc. Cia rim ŋɔak pa daam. Hey. Ma ti duany gɛɛkä. Ti dhɛ cuɔt ŋɔɔk. Ŋɔɔk pa daam. Ala ŋɔɔk a ciɛk kuacä karkun. Ɛn cia rim gaat duany gɛɛkä. Ani kuäär malä puɔth yɛ a jɛn a baba la nɛmɛ dhɔl muɔc ni yɛ kɛ tɛth lɔaac. Ci yɛ muɔc kɛ thamdɛn tuaŋ, kɛ thamdɛn tuaŋ. Ci yɛ muɔc kɛ thamdɛn tuaŋ. Muɔc kɛ tham. Gan nyam mi bo̱r. Gan nyam mi la jäl kɛ muɔl kɛ cäŋ däär kɛ wäär bɛ jal kɛ ciök kɛ da̱r rɛw. Buɔ̱m lɔaacdɛ. Kuäär malä yɛ puɔth Nuäär ba̱a̱c kɛɛliw. Ani cä yɛ nɛr ya tekɛ mal yɛn Nuäärä kɔt ɛn thuɔ̱k. Kuäär malä yɛ puɔth dhɔl i̱ wa cikɛ rum kɛ ŋɔk. Okay. Cikɛ rum kɛ ŋɔk. Min latdä ɛ ɣöö ɣɔk ɛ kä wuɔckɛ kui̱c mɛ ɛ kä naŋ ɛ kui̱c mɛ. Kɛ ɣöö toc kuäär li̱t rɛy rɛ di̱t. Mi dääk yɛn ni kɛ bia kä da̱a̱k. Kä bia rɛ muc kɛ ti cam yɛn rɛydiɛn bia kä cam. Tëë ŋu. Ɛn i̱ gɔaa bia tekɛ mal Nuäär ba̱a̱c kɛɛliw, Bentiu, Pangak, Lɔw Nuäär, Jikäny Nuäär, ɛ kuäär malä puɔth yɛ kä yɛ yɔɔp. Bia tekɛ mal kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Amen.